Distingués invités en vos qualités, rang et grade. Nous venons aujourd'hui pour célébrer ce que nous appelons la grande fête des hebdos chrétiens. En fait, les hebdos chrétiens sont l'ensemble des fidèles ayant cru au nom de Jésus-Christ et ayant reçu le Saint-Esprit dans cette église. Ils sont en même temps ce qu'on appelle les chrétiens engendrés par la parole, par un homme, le prophète, et ils constituent en ce jour les chrétiens de la fin du siècle. La fête est un rassemblement, mais elle n'a de signification que lorsqu'elle inspire ou elle s'aspire sur quelque chose. Et comme toute fête religieuse, elle commence par ce que nous appelons la révélation. Ainsi, la particularité pour cette année 2014, c'est que le Seigneur nous recommande à trois notions essentielles. Un, la notion d'ordre de l'Église. Ici, le Seigneur rappelle aux hebdos chrétiens que si nous ne sommes pas ordonnés, nous ne pouvons pas aller loin. Car il n'y a que l'ordre qui nous donne la force. L'ordre a commencé avec Dieu. Et cet ordre nous le recommande dans la vie de tous les jours. Deux, la notion du jugement. Il vaut mieux qu'un autre te loue et non ta propre bouche, tel qu'il est écrit dans la Bible. Ne jugeons point. Le jugement est inutile et réservé à Dieu lui seul. Nous sommes en compétition et ne savons pas ce que sera notre fin. Nous devons plutôt vanter nos faiblesses. Il faut marcher avec prudence pour que Dieu soit au milieu de nous. Trois, le travail. Il assure la vie de tout un chacun et vient d'un ordre de Dieu. Car il a déclaré, je cite : « Tu travailleras 6 jours. » C'est donc en travaillant qu'on acquiert la liberté. Il est également nécessaire de rappeler en ce jour ce que l'Esprit avait déjà enseigné. Il s'agissait des deux témoins. Pour ce qui est des deux témoins, nous notifions que William Marion Branham a exécuté la partie sur l'Apocalypse 10. Les choses doivent progressivement s'accomplir, les unes après les autres. C'est pourquoi il faut des gens pour témoigner et accomplir l'Apocalypse 11. Seulement, il y en a qui nous disent que les deux témoins dont il s'agit dans l'Apocalypse 11 seraient deux hommes envoyés au même moment. Mais est-il possible que deux témoins accomplissent distinctement une même mission au même moment, en partant du début jusqu'à la fin ? Deux hommes peuvent-ils vivre ainsi ? Alléluia ! Or, ici, il y a l'alpha et l'oméga. L'alpha qui est égal à foi. Sans la foi, il est impossible d'être agréable à Dieu. Et le père de la foi, c'est Élie. Alléluia ! L'oméga égale à charité. Sans la charité, personne ne verra Dieu. Et le père de la charité, c'est Moïse. De l'association des deux, c'est-à-dire l'alpha qui est égal donc à la foi et l'oméga qui est égal à la charité, les gens seront à mesure d'avoir la vie. Voilà pourquoi, à l'Église des chrétiens engendrés par la parole, vous constaterez que nous prônons la charité, qui n'est autre que l'entraide entre nous. Ce que de nombreuses congrégations ne réussissent pas à faire appliquer dans leur milieu. Il faut donc que la foi et la charité soient cumulées pour que les gens puissent accéder au salut. D'où l'importance des deux témoins dans une seule personne pour enseigner ces deux notions qui sont donc la foi et la charité. Tels que nous sommes, les gens ont fait fausse route en refutant le jour du sabbat. Pourtant, Dieu dit : on travaillera 6 jours, mais le septième jour est le sabbat, le jour du repos. Il y aura une sainte convocation. Vous ne ferez aucun ouvrage. C'est le sabbat de l'Éternel dans toutes vos demeures, tel qu'il est écrit dans Lévitique 23 au verset 3, ainsi que dans Exode 31 au verset 12 à 17. Même si les gens pensent qu'ils doivent se retrouver plusieurs fois la semaine pour l'adoration, mais nous ne nous retrouvons qu'une seule fois, comme le recommande le Seigneur, le jour du sabbat. Alléluia. Certains posaient au prophète la question de savoir si en priant une seule fois la semaine, les gens seraient en mesure de garder les commandements de Dieu. Dans sa réponse, il leur démontrait qu'il ne fallait pas multiplier les séances de prière par semaine pour que quelqu'un comprenne que voler n'est pas bon. L'ordre de se réunir une seule fois la semaine n'émane pas du prophète messager Banga Antoine, mais de Dieu lui-même, car personne d'entre nous ici présents n'avait reçu les commandements de Dieu sur la montagne de Sinaï. Or, Jésus dit, je cite : Ceux qui me disent : Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume des cieux, mais celui-là seul qui fait la volonté de mon Père qui est dans les cieux. C'est pourquoi moi, je ne fais que dire ce que Dieu a prononcé, disait le prophète. Et il ajoutait qu'il ne peut pas s'écarter de la volonté du Tout-Haut, qui est l'Éternel, notre Dieu. Alléluia ! Ce que sait faire le prophète, c'est qu'en observant ses commandements, il aurait la vie. Et vous aussi, vous faites de même, vous aurez la vie. Le prophète est sûr et certain que ce qu'il a enseigné relève de la volonté de Dieu et qu'un vrai serviteur ne pourra contredire ses paroles. Alléluia. En plus, il ne pourrait pas dire qu'il a déjà le salut, comme il le déclarait lui-même, le prophète Banga Antoine. Mais tous nous sommes en train de militer pour ce salut. En vérité, ce que le prophète enseigne ne provient pas des hommes, mais de Dieu seul. Il fait donc une démonstration de ce qu'il a reçu du Seigneur. Il vous a dit, depuis le début, que si nous sommes venus ici, ce n'est pas pour critiquer qui que ce soit, car chacun reçoit de Dieu une part de bénédiction qui lui est réservée. Alléluia ! Sa part de bénédiction est celle qu'il dévoile en ce moment. Et Dieu lui-même saura juger le reste. C'est pour cette raison qu'il venait de dire que lui-même n'a pas encore le salut. Et vous non plus. Alléluia ! Nous ne devons témoigner que ce que nous avons reçu de Dieu. Nous ne pouvons témoigner que ce que nous avons reçu de Dieu. Alléluia. Des chrétiens de la fin du siècle. Il a été révélé aux prophètes par le Seigneur que nous sommes une église hebdo-chrétienne, c'est-à-dire celle qui engendre les chrétiens de la fin du siècle. Cela ne veut pas dire qu'il est le dernier prophète. Et l'expression chrétien de la fin du siècle ne signifie pas non plus que seuls ces chrétiens devant Dieu sans que le nombre de ceux qui seront sauvés n'est pas encore atteint. Il doit continuer à envoyer des prophètes. C'est comme pour le service que nous faisons actuellement. Seul Dieu sait le nombre de ceux qui seront sauvés. Et ce nombre sera ou non atteint. Alléluia. Alors, le prophète peut-il être le dernier si Dieu ne l'a pas certifié ? Tout cela paraît comme s'il y a présentement un couronnement. C'est une parole qu'il a entendue de la part de Dieu, disant que, je cite : Église des chrétiens engendrée par la parole. Puis le prophète l'a annoncé. Ce n'est pas parce qu'il a annoncé que cette parole sera considérée comme vraie. Mais elle le sera quand Dieu lui-même l'aura certifié. Ainsi, nous serons réellement sauvés en nous maintenant dans la justice de Dieu. En effet, ce n'est pas ce que nous recevons qui sauve les gens, mais c'est quand nous nous engageons à le servir de tout notre cœur jusqu'à la fin de notre vie. Alléluia ! Efforcez-vous au fur et à mesure à le servir de bon cœur, en mettant en pratique les enseignements que nous recevons de sa part. Car il s'agit d'une élection. Le témoignage que le prophète Bangor Tuan ne veut pas assurer la vie de tout le monde, mais la vie de chacun de nous ne sera assurée que lorsque on se sera donné totalement à Dieu. C'est dans ce sens qu'il en avertit qu'il n'y a pas une voie déjà tracée qui puisse sauver les âmes. Nous devons faire constamment le bien afin d'être sauvés. Mais il arrive, certes, que les gens reçoivent des songes ou des visions tels qu'ils ont été enlevés ou encore sauvés. Mais nous dirons qu'ils ne le sont pas encore du fait que, au moment où ils sont en train d'exercer ou de servir Dieu, celui-ci peut dire : regarde le bonheur qui te reviendra si jamais tu te maintiens jusqu'à la fin. De telles promesses ne doivent donc jamais penser qu'elles sont d'office sauvées, comme cela leur a été montré, puisqu'elles n'ont pas encore terminé leur course ici-bas. Du témoignage du temps présent. Ce fut en août 1989 que le prophète Bangor Tuan vit en esprit ceci. À la porte d'entrée du Seigneur, une fenêtre fut ouverte. Et un homme vêtu de robe blanche prit un grand livre. Il écrivit son nom et prénom et tout ce qui lui concernait sur le bien. Puis il vit qu'il se retrouvait avec un autre homme vêtu en blanc, qui n'avait pas de dimension stable, dont il pensait qu'il était de sa taille, parce qu'il paraissait comme un homme simple et qu'il voulait le regarder. Il ne voyait même plus sa tête. Il était là en changeant de dimension. Tantôt il paraissait très long, touchant même le ciel. Tantôt il paraissait très vaste, remplissant la terre. Il n'avait jamais pu retenir sa face. Et c'est ce dernier qui vint lui donner un roseau semblable à une verge de 25 centimètres environ, enroulé de tissu blanc, en lui disant : Antoine, je te remets cette canne de commandement afin que tu enseignes, tu éduques et que tu diriges mon peuple. Alléluia ! En plus, il l'amena quelque part où il lui dit : tant que tu ne seras pas baptisé, tu ne viendras pas ici. Alléluia ! Le prophète était plus malheureux parce que malgré le fait qu'il avait déjà reçu la vérité et la puissance de Dieu, c'est-à-dire qu'il pouvait intercéder malade. Il lui manquait encore une chose, qui est le baptême d'eau. Lorsque le jour du baptême d'eau arriva, en sortant de la tente d'eau, le prophète Antoine Bonga sentit entrer en lui un vieil homme. Les oreilles du vieil homme dans les oreilles du prophète, ses yeux dans ceux du prophète, ses mains dans celles du prophète, et cela jusqu'aux pieds. Il pesait beaucoup pour le prophète, si bien qu'il faisait ses travaux avec douleur. Il arrivait qu'il se mît dans un miroir pour voir s'il avait des rides qu'il pensait avoir sur son visage. Mais il ne le trouvait pas. Il arrivait aussi qu'il demande à d'autres personnes si elles constataient des rides sur son visage. Seulement, elles ne les trouvaient pas non plus. Voilà comment il a connu le Saint-Esprit. Alléluia! Bien avant, il faisait certes des merveilles, mais jusqu'à ce jour, il n'avait jamais senti cette puissance, c'est-à-dire un homme spirituel dans sa plénitude entrer en lui. Il ne put le connaître. Chaque fois qu'il avait un service spirituel à faire, le prophète l'implorait : Seigneur, Seigneur. Et il descendait pour remplir tout son corps. Sa présence en lui ne lui permettait pas de se déplacer facilement. Et cela à cause de sa lourdeur. Tout cela pour signifier que Dieu était descendu lui-même. Alléluia! Aussi, il y eut un temps où il avait pratiquement lutté toute la nuit. Et à la fin, un ange apparut pour dire, je cite : Antoine, sais-tu que Dieu a condamné d'avoir les richesses ? Le prophète répondit : Aucunement. Pour moi, ce que Dieu condamne, c'est la paresse. Alléluia! Reprenant la parole, cet ange dit : C'est effectivement cela. Sache-le. Depuis 7 ans, tu ne luttais pas avec les hommes, mais tu luttais avec moi, ton Dieu. Et je t'ai trouvé vainqueur. Dès à présent, je traite une alliance avec toi. Que cette date te soit en mémoire d'année en année. Et ce fut le 14 août 1990. Or, comme il faut respecter l'État, il n'est pas aisé de célébrer la fête d'août en cette date, à cause des festivités liées à la fête de l'indépendance de notre pays. C'est la raison qui nous a poussés à commémorer cette fête d'août une semaine après celle d'indépendance, donc en de pareils moments. Puisque Dieu a conclu l'alliance avec le prophète, et il a pu dire à son Dieu, donc le prophète a dit à son Dieu : Père, je voudrais que tous ceux qui viennent écouter ta parole, par mon biais, aient la capacité de recevoir le Saint-Esprit comme moi, pour qu'ils vivent eux aussi en paix. Alléluia! Cette prière avait certainement plu au Seigneur, et à tel point que le Seigneur avait donc inspiré au prophète Bonga Antoine ces paroles pour transmettre le Saint-Esprit. Je vais citer les paroles que le prophète avait reçues de la part du Seigneur. Ô Père céleste, je te remercie pour le Saint-Esprit que tu m'as accordé. Que tu l'accordes aussi à ton serviteur ou ta servante qui est en face de moi. Et à la fin, il fallait conclure. Tambula makuheni Mfumu. Alléluia. Ce qui signifie, reçois ce que Dieu t'accorde. Donc, même s'il se met à citer ces paroles lors de la transmission du Saint-Esprit, il Il s'agit bien de celles qu'il avait reçues par révélation et qui se sont accomplies puisque le fidèle converti témoigne du Saint-Esprit. Alléluia! Avant, nous avions certes la foi pour accomplir des miracles, mais cela était insuffisant. Parce que nous n'avions pas le Saint-Esprit pour être agréables à Dieu. Le Saint-Esprit est un nouveau revêtement, c'est-à-dire quelque chose qui s'ajoute dans votre être. Celui qui l'a reçu doit sans cesse le sentir, s'il se maintient dans la justice. Il s'attriste quand celui qui l'a reçu commet par inattention un acte répréhensible. C'est une façon de lui dire que ce qu'il est en train de faire n'est plus bien. Il faut donc se rectifier. Alléluia. Dès que cette personne s'aperçoit du péché commis et qu'elle cesse et qu'elle le confesse de tout son cœur en disant : Père, je sais que j'ai mal agi. Pardonne-moi. Donne-moi la force de ne plus répéter la même faute. De mon côté, je m'engage à résister contre ce mal. Elle va sentir une autre puissance au-dedans d'elle. Alléluia! Ainsi, ce Saint-Esprit que nous avons reçu, dont nous témoignons et dont Jésus avait alternativement dit : Je ne vous laisserai pas orphelins, je viendrai à vous. Mais le Consolateur, l'Esprit Saint que le Père enverra en mon nom, vous enseignera toutes choses et vous rappellera tout ce que je vous ai dit. Mais vous recevrez une puissance du Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre, comme il est écrit dans le livre de Jean, au chapitre 14, verset 18, et également dans le même livre, au verset 26. Nous pouvons également le voir dans le livre des Actes des Apôtres, au chapitre 1, verset 8. Donc, ce Saint-Esprit doit être transmis à vous aussi, auditeurs, qui avez cru aujourd'hui. En plus, ce même Saint-Esprit qui vous conduira dans la justice vous aidera et vous fera apercevoir un jour qu'il est très utile. Alléluia! Il peut par exemple arriver que quelqu'un soit autour d'un pot avec des camarades et qu'il laisse son verre de bière pour un besoin quelconque. À son retour, il pourrait interroger intérieurement son Saint-Esprit en disant : Père éternel, certainement qu'on aurait mis quelque chose de mauvais dans mon verre. M'autorises-tu de boire cette bière ? Si le Saint-Esprit produit ces vibrations sensationnelles en lui, c'est qu'il lui autorise de boire. Dans le cas contraire, il la lui interdit. Alléluia! Avec le Saint-Esprit, vous avez même la capacité de connaître ce que l'autre pense de vous. Nous voulons par là vous rassurer que nous avons le Saint-Esprit. Cependant, jusqu'à ce jour, certains d'entre vous ne savent pas encore comment marcher avec le Saint-Esprit. C'est pourquoi de telles retrouvailles sont profitables à ces derniers. Aussi est-il utile de faire des expériences. À titre d'exemple, vous pouvez décider d'aller faire visite à quelqu'un en demandant instamment l'accord du Saint-Esprit. Si celui-ci produit ces vibrations, vous en allez. Constatant qu'il n'est pas chez lui, dites-vous que vous avez encore du travail à faire dans ce sens. Alléluia! Oui, je Je réitère l'exemple en disant, vous pouvez décider d'aller faire visite à quelqu'un en demandant instamment l'accord du Saint-Esprit. Si le Saint-Esprit produit des vibrations en vous, vous vous en allez chez donc la personne et en constatant que cette personne n'est pas chez elle, dites-vous que vous avez encore du travail à faire. Alléluia. Alors, continuez avec les mêmes expériences jusqu'à ce que vous maîtrisez parfaitement son oui et son non. C'est ce qui vous permettra de passer une bonne vie sur terre. Un second exemple concerne quelqu'un qui peut venir notamment vous dire qu'un tel vous attend à tel endroit. Vous ne pouvez aller que si le Saint-Esprit vous l'autorise par un oui vibrationnel. Voilà quelques-unes des contributions du Saint-Esprit dans votre vie. Amen. Alléluia. Alléluia. Muntu yina ke na mpeve ni nani e? Matondo mingi, beto ke na kulanda bisalu ya manaka beto. Alors, ntangu yayi, beto ke kubokila. Beto ke na kulanda bisalu ya manaka beto, mutindu mpe ya ba déjà fioti fioti ke na kukota. Ba serviteur ya beto na mutindu fwakana. Beto katuka. Nyonso ekoki koleka, ndeko na ngai. Liloba Molimo Santu azalaki na Abalami. Ngai mpe lelo. Molimo Santu azalaki na ntango ya kala e. Yo mpe lelo, ozwi yango. Molimo Santu apesi na prophète Antoine. Ngai mpe lelo, nazwi yango. Molimo Santu, yango lelo, eza na biso. Nge ni Nzambi ya beto katuka ntama. Beto me tonda diaka mingi na bakundi yina me katuka, be me tala mbote na kukula mbokolo ya beto awa. Tata Nzambi, lumbu yayi nge zabaka yawu. Beto me zaba ve wapi mansweki nge ke ya kubumbila beto. Mais beto me kuma na kisika yina beto ke bwabanaka na nge, samu nge Tata nge yidika mambu ya beto. Na yawu mu maze longa mambu na nkumbu ya Nzambi, na nkumbu ya nge bika nge tula muntu muntu na kati ya mambu nge mpe nge kwiza kulongisa beto. Amen. Amen. Veuillez vous asseoir. Na kati ya malongi ya Paul na bantu ya Korinte, ya ke ya kutsonama. Ni ntangu yina beto ke bikula na bandinga ya nzenza, to beto ke zonza na bandinga ya nzenza, kana beto vanda ve na bambantulu, mbote beto kukanga inwa ya beto. Yawu yina, samu na kintwadi ya munkembo ya beto, beto ke kwiza kuzonzila malembe malembe, mutindu yina me fwanakana samu beno nyonso kwiza kuzwa yina me fwanana na banzutu ya beno mpe na bantima ya beno. Ni yawu yina mambu ya beto, beto ke kwiza kubanda na Esaïe chapitre 6, versets 8 et 9. Nous lisons ce qui est écrit au nom du Seigneur. J'entendis la voix du Seigneur disant : Qui enverrai-je et qui marchera pour nous ? Je répondis : Me voici, envoie-moi. Il dit alors : Va. Mu kwizaka kuwa ndinga ya Mfumu ke zonza: Nani mu ke kwiza kufidisa? Nani mpe ke tambula samu na beto? Mu vutulaka: Munu yandi yayi, fidisa munu. Yandi kwizaka kuzonza diaka: Kwenda. Esaïe vandiki muntu na kati ya bantu nyonso ya ntangu yina. Mais Esaïe kwizaka kupamuka, ndozi ya nene me kwiza na sika yandi, mpe kisika yandi vandiki, yandi me tala mambu ya nene ya ngitukulu. Mpe bubu yayi, mambu yina beto ke s'appuyer mingi, ni yina ke zonzila mutindu yayi, yandi kuwaka ndinga ke zonza: Nani beto ke kwiza kufidisa, mpe nani ke kwenda samu na beto? Bantangu nyonso, kana Tata Nzambi ke na nsatu ya kupesa mambu ya yandi, yandi ke bakaka bantu samu ba kukumisa mambu ya yandi. Ya ke lakisa na sika beto na beno ti nzietolo yina beto kwiza sala awa na ntoto samu na kuyidika luzolo ya yandi. Sika ni kisika yina beto kele, yandi ke vingila mambu yina beto ke yidika, yina yandi fidisilaka beto awa na ntoto. Mpe na lumbu yina, yandi me pesa nzila na Esaïe kwenda samu na beto. Ya kuka vanda na bantangu yayi yina beto kele, ni nge mpe. Mutindu ni mutindu Tata kabulaka beto awa na ntoto, beto vanda bisadi ya yandi. Kaka na kulongisa mambu ya Nzambi ve, mais na bisadi nyonso yina beto koka sadila awa na ntoto, nge mpe nge waka mutindu mbokolo na kati ya ntima. Tala diambu yina nge me fwana na kusadila mutindu wa mbote, samu inza kuvanda na kiminu. Ni na yau, mumbikudi yayi Esaïe kwizaka kumanga yau ve. Samu yandi zabaka ti mambu yina me basika na Tata ya moyo, ni yina koka kusadisa inza ya mvimba. Esaïe kwizaka kubasisa ve mambu ya yandi mosi. Mais Tata Nzambi zabisaka yandi mambu yandi ke kwenda yidika, samu ya kudelakana na luzolo ya yandi. Ni yau yina beto me kutakana awa, pamba ve, samu na mbokolo yina katuka ntangu ya Esaïe, ntangu yina ya Mfumu Yesu ya kwizaka kumonika na babantu. Na ntangu yina Yesu kwizaka kukuma, beto kwizaka kutala mutindu mosi. Jean vandi botika babantu. Mfumu Yesu mpe, katuka lubotama ya yandi ya maza, yandi mpe vandi botika. Na ntangu yina yandi vandi botika, bantu me kwenda kuzabisa na Jean mumbikudi ti tala, muntu yina nge vandi botika kuna na Jourdain, yandi mpe ke na kubotika, mpe bantu nyonso ke na kukwenda na sika ya yandi. Jean kwizaka kumanga ve kisalu ya Mfumu Yesu. Mais yandi kwizaka kuzonza ti muntu ikele ve koka sadila luzolo ya yandi mosi. Mais yandi koka sadila kaka yina ba me pesa yandi iswa na Tata yandi mosi ke na dizulu. Ni kuna bantu yina vutukaka. Mfumu Yesu salaka mambu ya nene. Beto me zaba ti samu na kupesa lusemu na bisalu ya Nzambi, Tata fidisaka Jean. Jean kwizaka kuzabisa bantu ba kuyidika ndiatulu ya bau ya kudelakana na nsatulu yina Tata ke sosaka, samu Tata kuzwa kisika ya kuvandila kintwadi na bantu. Mu ke bambula beno moyo. Na ntangu yina Nzambi kwiza sola Moïse, ya kwiza kuma kilokolo yina, Nzambi me zabisa na Moïse Mu me kulemba na kunatisaka bayina me zola ve ndiatulu yina mu ke na kupesaka bawu. Mpe nge Moïse, natisa bawu, mais mu me zola diaka ve kutambula kintwadi na beno. Ni kuna Moïse kwizaka kuzonza: Tata, kana nge me manga kutambula kintwadi na kati-kati ya dikanda ya nge, samu na inki nge ke fidisa munu na mutindu yina? Katula munu na luzingu. Ni kuna Tata Nzambi talaka ti mu ke kwiza kuyidika diaka mambu yina ve. Mais inki yandi ke kwiza kusala? Natisa bawu, mu ke vanda na kati ya nge. Mais bawu mu ke bambuka moyo na yimbi yina basalaka. Ntangu yina nge ke vanda diaka ve. Ni yawu yina, Jean me kwiza na kima ya malu-malu, yina vandiki ve na inza, yina ata muntu mosi ve vandi longesaka. Mais ba me pamuka, muntu me kwiza, bawu nyonso ke kula yandi, ba ma se diamisa bawu na maza, kuzwa yina beto ke bokila lubotama ya maza. Mpe bantu nyonso, sika ni sika ba vandi sala, bakwizaka kufuluka kuna. Mpe Mfumu Yesu me banda kuzonza, pardon, Jean me banda kuzonza: Beno mpe, beno ma se kima mambu ya yimbi yina beno vandi salaka. Nani me longisa beno kukima yimbi? Beno kumonikisa bambuma ya mbote yina Tata Nzambi ke na kusosaka. Ni yawu yina, Mfumu Yesu kwizaka kuzwa lubotama na kulungisa mambu Tata kwizaka kunata na inza. Mpe ya suka kaka kuna ve, Mfumu Yesu na kubasika na maza. Ntangu yandi kuzwaka lubotama maza, Mpeve ya Longo kwiza kota na sika ya yandi. Mpe ni Mpeve ya Longo vandiki kunatisa Mfumu Yesu. Ntete ntete Mpeve ya Longo kukota na Mfumu Yesu, beto ke zimbana ve que katuka bamvula ya fioti 12, ba ke zabisa beto ti mwana yina, ntangu yandi vandi na buntwena yandi vandiki na mayela. Yandi vandiki na mayela yina ba ke tala ngitukulu, mwana ya fioti yayi, wapi mutindu yandi me zabila mambu ya Nzambi. Mayela yina vandiki na kati ya yandi. Mais kasi kima ya nene yina vandi kondo na kati ya yandi, Mpeve ya Longo. Yina Jean kwizaka kusala kimbangi ti mu me kutala Mpeve me kukatuka na dizulu, me kwiza kubwa na zulu ya ntu ya yandi. Mpeve yina ni munatisi ya malu-malu, yina Mfumu Yesu zabisaka na bantumwa que nyonso beno ke na kusala ya ke mbote. Mais beno ke vingila Mpeve ke kwiza kukota na sika ya beno. Ni yina ke kuma munatisi ya beno. Alléluia. Bakundi ya luzolo, kana beto me kubwabana, beto me kubwabana pamba ve, mais ni na kilengi ya Mpeve. Mpeve ni diambu yina me lutila nene na bamambu nyonso yina beto koka kuzwa na sika ya Tata Nzambi. Samu Yesu ni yandi kwiza lakisa beto que mu ke bika beno mutindu bansani ve. Mais mu ke fidisa beno yandi yina ke kwiza na kati ya beno. Saint-Esprit, ntangu ya ke kwiza na kati ya beno, ni yandi ke kuma munatisi ya beno. Mu vandi kwandi na nsatu, mu zabisa beno mambu nyonso. Mais même si ntangu yayi mu me zabisa beno yawu, beno ke lenda ve kusimbidila yawu mbote mbote. Beno vingila kaka yandi yina ke kwiza na kati ya beno. Yandi ke kwenda tambula na beno, yandi ke kudia na beno, ni yandi ke kuma munatisi ya beno. Mais nsayi yina beto ke kwiza kutala, ni yina ti diambu yina katuka bamvula na bamvula vandiki na makutu ya beto. Beto vandi kuwa yawu ntama, mutindu bakundi ya Samarie, na ntangu yina Paul vandi kwenda zieta, yandi me kwiza, yandi me yufula bawu. Oui. Yandi me tala bantu yina vandiki na kiminu na Nzambi. Vandiki kubondelaka Tata Nzambi bamvula na bamvula. Mais Paul inki yandi ke yufula bawu? Beno me kuzwaka Saint-Esprit katuka kubanda ya kiminu yina beno ke na salaka na Nzambi e? Ti beto me kuwaka ve kisika yina ba ke tanguna diambu ya Saint-Esprit. Mais ya vandiki bantu yina me zola Nzambi, bayina ke sadila Nzambi. Mais kima ya nene, Saint-Esprit vandi kondwa na kati ya bawu. Mais Saint-Esprit yina ni inki? Ya ke mansweki, ya ke kima ya kubumbama. Kimvwama yina me lutila na bimvwama nyonso ya kimpeve ni Saint-Esprit. Ya nkaka ikele ve. Kaka ni Saint-Esprit. Mais nyonso yina Tata Nzambi kwiza bumbisa yawu. Beto ke vutuka fioti na ntangu yina vandiki kubanda ya inza. Beto ke tala ti ntangu yina Adam na Ève kwizaka kusumuka, ba ke zabisa ti Tata katulaka inti ya moyo. Muntu kusimba diaka ve mbuma ya inti ya moyo, ya bumoyo, samu ti muntu kana yandi me kudia yawu, yandi kuzwa moyo ya bayimvu na bayimvu. Mpe ba kwiza tula kikaku, samu muntu kulenda kuluta kuna ve. Ya ke mutindu makunzi zole yayi na beto kele, ba ke ya kutelama, mpe ba ke ya kunanguna basabala to ba mutindu ba mikwati, samu muntu kulenda kukota kuna ve. Mpe ntangu yina nge ke sosa kukota, ntangu ba ke bula nge yawu, nge mangolo kumanisa, nge ke vutuka manima. Mais nge ke zimbana mpe ve ti nzila ba ke kotila kuna na kwenda na inti ya moyo, kaka ni kuna. Kote nge ke zwa bamputa, kote nge ke zwa bifingu, kote nge ke tala mpasi mutindu Jésus. Kote yina ba ke kwamisa nge, kaka ni kuna. Ba ke ya kutelama, beno kukengila yawu, muntu kuluta ve. Alléluia. Mu ke zabisa ti ya ke mambu ya ngitukulu, samu na inki? Ntangu yina beto vandi tala ti na beto, kana beto me bondila Tata Nzambi, beto me lomba ya me lunga, beto me sosa, beto me kwiza kuzwa, nyonso me kwiza kulunga. Beto me yaula, muntu me kuzwa, beto me sosa, beto me kwiza kutala, ya me kwiza kulunga. Ya vandi kaka mutindu yina ve. Na kimfumu mazulu, mutindu na vandi zonza Paul, mu sikisa, to mu vanda munu swi, ti ya kele muntu yina mpeve bakaka na ntoto, natisaka yandi tii na dizulu ya tatu, jusqu'au troisième ciel. Mais Paul ke zonza, yandi kwendaka na nzutu ya yandi ya kimuntu e, mu me zaba ve. Wapi mutindu yandi vandi kwendila, mu me zaba ve. Mais mu kotisa masikwa samu na muntu yina kumaka kuna ve, ya ke mpe ve mutindu yina. Est-ce que vandiki mpe yandi mosi Paul, beto me zaba ve. Mais yandi ke zonza ti, mu me zaba muntu yina kwendaka tii na zulu yina ya tatu. Donc, bazulu yayi ke ya kwenda tula mutindu bitezo, bitezo. Donc, ya ke na zulu yina fioti, fioti, nge me kuzwa babima ya fioti. Mpe nge ke kuzwa yina ya moyen, mpe nge ke kuzwa yina ya supérieur. Samu même na bambikudi, ya ke na bambikudi yina ke kuzwaka bima ya fioti. Mutindu muntu yina me kwiza kuyamba mambu yina me tadila luzingu ya nge. Mu me tala nge, beno vandi swana na muntu. Mais ya ke ya fioti. Parce que ntangu yina, mambu yina me kwiza kulunga, ya me suka. Oh! Ntangu yina beto baka Esaïe, ya ke lakisa ti Esaïe me tala mambu ke kwiza même funda ya bayimvu. salama. E mpe mambu yina ba ke zonza, yina ba kuwaka, ya ke mambu ke kwenda salama bamvula na bamvula na bamvula mafunda ya bayivu. Samu ya ke ya nene. E ni kuna, ntangu yina beto ke sosa na sika Nzambi, ya nswanu yina beto ke sosa beto na beno, ni kuzwa, ni kulutila na bampangi. Ni yina beto ke sosaka. Mais yina mpe ikele. Mais Tata Nzambi ke lakisa na sika beto ti kaka ni yina ve. Ya ke na yina ya nkaka. Ni kuna beto bandi sosa malembe, malembe, na kukuma na kisika yina ba kwenda bumbisa inti yina ya luvukulu, yina bambuma ya yandi ke pesaka moyo ya bayivu na bayivu. Alléluia! Tata Nzambi zonzaka va. Mutindu kwenda, mutindu na sika ya Esaïe. Samu mambu ya mbote, mutindu yina ba ke zabisa ti, ya ke kima yina ya mbote na kuwa, samu ya ke vukisa beto. Ya ke kimangu na kukuma kuna. Samu beto ke tala mutindu Paul yandi ke zonza, j'ai la volonté de faire. J'ai la volonté de faire ce qui est bien, mais je n'ai pas le pouvoir de faire ce qui est bien. Ntangu yina beto kwizaka na inzo ya Nzambi, beto me zola beto mpe beto vanda na mambu ya mbote. Beto diatila na mambu ya mbote. Mais Nzambi, kana yandi pesa ve beto kima ya mansweki yina, beto ke lenda ve mpe kuyidikaka mbote. Ni kuna yandi zabisaka katuka ntama, na ntangu yina ya Moïse, que mu salaka Pharaon ntima ya ngolo, samu mu yidika bimangu ya munu. Et on dit, il endurcit qui il veut, il affermit qui il veut. Et cela regarde le Père lui-même. Donc, beto me kuma mutindu muntu yina ke na yidikaka kiteki ya yandi na poto-poto. Na ntangu yina yandi yidika, ikele ve na muntu yina ke zonza samu na inki ntangu yina nge vandi yidika munu, nge lutisaka mbongo ya yinda. To ntangu yina nge vandi yidika munu, nge lutisaka makutu vanda ya nene to ya yinda. Nge ke yufula na nani? Yina ke yidikaka ti yidikaka nge mutindu yina. Alléluia. Saint-Esprit ke kimangu. Ni yina déjà beto me tala. Na ntangu yina beto vandiki kusosa yawu, mu me zonza: Ah, si c'est vrai, toi Dieu, tu ne fais point exception de personne, moi, je m'engage à te servir jusqu'à la fin de ma vie. Et je verrai si tu feras les mêmes grandes choses que tu as eu à produire auprès de ceux que nous considérons comme étant les Blancs. Mais moi, je m'efforcerai, je verrai si tu pourras le faire. Alléluia. Mais Nzambi ikele, yandi ke moyo, e ni kuna yandi bandaka kwenda basikila mutindu yina. Si mu zabisa ti, abunu beto vanda na rencontre, to abunu yandi basikila, kuna mu ke kwiza kuvuna. Wapi mutindu beno ke kuzwa mpeve na mambu yina ya kudelakana ve. Mais Nzambi yina ke moyo, yandi me sala nyonso, yandi me sala mitambu, samu nyonso yina kulunga ve. Beto na beno butukaka na kati ya makanda yina ya Nzambi ve. Donc, Nzambi vandi ve na décision que beno mpe beno kuzwa bwesa yandi. Ya vandiki ve. Parce que beto na beno, beto ke ve na nkaka ata mosi yina sa yidikaka mambu ya mbote, yina salaka ti na yina yandi yidikaka, tata kuvanda na yina beto bokilaka dette morale. Ya kele ve. Mais Israël, à cause d'Abraham, d'Isaac, de Jacob, Nzambi promettre ntete bantu yina kufwa kwenda ya nge, mais na manima mu ke sa tula toujours mbuma yina ke sa mena. E beto ke bambuka moyo mutindu na ntangu yina ya Job. Job, nyonso me manisa. Bana 10 me kufwa. Nyonso kimvwama yandi me manisa. Yandi ke na kudila na inzo. Mais yandi ke kima kuzonza imbi na ntwala Nzambi. Mu kwiza maboko pamba, mu ke vutuka maboko pamba. Mutindu ya ke ya kusonama. Bampangi ke kwiza kutala Job, ba ke banda kuzabisa yandi ti Job, Nzambi ke sala mambu ya mbote na muntu me sala mbote, ya imbi na muntu me sala imbi. Tala ndiatulu ya nge, ya me delakana ve donc na luzolo ya Nzambi. Ni kuna nge me kuzwa mpasi yina. Job ti, ah, mais même si mu salaka imbi, mais que Dieu me juge dans des balances justes. Si kizitu ya disumu ya munu ke baka 1 kilo, mais ya pesa munu bifimbu ya 1 kilo. Oh, na bayinti me lutila espérance. Parce que yinti yina ba me zenga lenda kuzwa diaka. Mwa nsongi ke mena, ya ke pesa diaka yinti ya nene. Job yandi tala ti, si luzingu ya munu, mpasi ya munu yayi, Nzambi lenda sala que lumbu yandi vumbula diaka munu, mu mena mutindu yinti. Oh, mu ke vanda na kiese kulutila na ntima munu. Alléluia. Ni yawu yina beto ke zabisa ti, kana beto me kuzwa kima ya ke mbote, beto kuzabisa na bampangi. Ya me tadila ve muntu yina me zola yawu, mais ya me tadila yandi mosi yina me kwiza kupesa yawu, mutindu na Esaïe. Donc, beto na beno, beto bandi kitama na Tata Nzambi. Nzila ikele ve. E ba me tulaka bikaku yina beno me kuwa awa, samu beto lenda ve kukota kuna. Ntangu yina nge ke sosa kuma kuna, ba me sadila nge mindondo, nge vutuka manima. Mu ke pesa beno kifwani samu beno bakula kikaku. Nzambi ke zonza ti beto kwenda sadisaka bayina ke na mpasi. Mais à supposer, nge me kwenda na inzo ya muntu ya dikanda nge. Nge me baka même 500 francs nge me pesa na mwana. Et si ntangu yina nge ke vutuka na inzo, ba me kwiza baka nge nswalu ti nge pesa nkama na fo, mwana beto ma se kufwa. Ba ma se kwenda landa nge. Est-ce que kaka na balumbu yina nge ke zwa diaka courage na kupesa kima na babana ba ngana? Donc nge ke vutuka manima, on t'empêche de faire ce qui est bien. Donc, vaut mieux nge subir, mais nge se décourager ve. Combat yina beto vandiki na yawu ya ke mutindu yina. Ntangu yina nge ke sosa kuyidika mambu ya mbote, kima ya nkwa musunu me kwiza. Mais mu ke zonza ya kuzwa. Mu me zaba ti, balumbu ke luta, kima yango ke luta. Mu ke tula diaka fioti dikulu ya munu na mantwala. Sika yina mu kuzwaka mukanu to engagement ya kusadila Nzambi. Ni yawu yina bakundi ya luzolo, Saint-Esprit ke mwinda na kati ya beto. Changement yina beto ke na yawu ni yina. Nge lenda bikula, nge lenda sala bima, nge lenda sadisa. Nyonso nge ke sala. Mais si nge ke na Saint-Esprit ve, diambu ya mvukulu ikele ve. Parce que Saint-Esprit si ya kele ve, nge ke lenda ve kuyidika mambu ya mbote. Alléluia. Ntangu yina nge ke kuzwa lubotama ya maza, kima yina beto ke kuzwaka ni Saint-Esprit. Si Tata pesaka nzila yina ti Saint-Esprit ke basikila awa, nge ke kuzwa Saint-Esprit na kati ya nge. Nge me kuzwa yina ba ke zonzaka gage de la vie éternelle. Nge samu nge kwiza, mutindu muntu me kwiza defa na sika nge, mais yandi me baka kima valeur, yandi me pesa nge comme garantie. Baka kima yayi, na kuzaba ti, l'heure nge ke manisa bisalu ya nge, ba nge ke kwiza sika yina mu zonzilaka na bawu nyonso yina ke vuka. Mais Nzambi me baka kima yina me lutila ntalu, yina ya mbote na luzingu ya babantu, yandi me pesa beto yawu. Et l'heure me pesa beto yawu, mingi me zaba kusadila yawu. Mingi me zaba ntete ve kusadila yawu. Ni yawu ke pesa nge nsayi, samu kisika yina nge ke na kutambula, yawu mpe ke na kati ya nge. Mais ya ke ve kima yina ba ke kanisaka na ntu. Yina ke na yawu si beto vandiki awa kuyufula bantu, yandi zonza na munu, samu na kupesa munu nzila yidika mambu yayi, yandi ke sala fasi yayi, yandi ke zonza fasi yayi. Ni kuna Paul ke zonza ti, si je fais le bien, ce n'est plus moi qui fais le bien, Mais c'est Dieu qui fait le bien à travers un homme que je suis, Paul. Parce que na ntangu yina nge me zola ve kukabula, yandi ke zonza baka kima, pesa un tel. E mu zabisaka beno balumbu lutaka ti mu vadiki ba fête me kuma pene-pene. Mais ba ke zonza kabula un tel mbongo. Pesa bawu 5000, 5000. Mais na ntangu yina ba vandi bandumba. Mais munu mosi ke na bika na kaka 1000 francs. Mais ba me zonza kabula. E di mu ke kabula. Ba me kwiza, mu me zonza beno baka. Ti faut nge zonza ntete samu na inki nge na pesa beto. Munu ti, ni munu ve me kabula beno, mais ni Nzambi. Si beno me manga, mu ke baka munu. Ba me zonza mu pesa beno, mu me zaba ve samu na inki. Mais beno baka kaka. Alléluia. Bawu kuna, na ntangu ba kuzwaka yawu, ba vandi kwenda tondila nani? Ni munu. Or, au fond, munu mu vandi na munyimi, mu zola pesa bawu yawu ve. Donc, ya ke ve munu muntu kabula bawu, mais Jésus na nzutu munu. Alléluia. Beto ke vandaka na mambu mingi na luzingu, beto me zaba ve inki beto ke sala, samu nyonso kwiza lunga. Samu ya vanda ya mbote. Mais Saint-Esprit na kati ya beto ke mutindu sentinelle na beto. Yandi ke na kwenda tala. Yandi ke na kwenda tala bisika nyonso. Yandi ke zonza, vanda nge. Mpe bantangu yina beto vandiki na kati ya babwala, nge ke tambula ti bandoki ke ya kufuluka, nge ke kisika mosi na bawu. Nge na tala Saint-Esprit ke na kuyangalala na nzutu ya nge. Nsayi mutindu nkembo ya nene na kati ya nge, nge ke tranquille. Même si yandi ke na yandi. Yina ba pesaka yandi. Mais nzila ikele ve yina yandi ke kuma sika yina mu ke. Parce que Nzambi zabisaka na Paul que à la résurrection de Jésus, Jésus nous a pris ensemble et nous a menés dans les lieux très hauts, dans les airs. Donc, na ntangu yina, ndoki ke sosa kucopier figure ya nge, yandi kwenda lakisa na muntu ti ni yandi me sala nge imbi, figure ya nge kele ve. Parce que Dieu nous a pris, nous avait emmenés ensemble. Alléluia. Na ntangu yandi ke tala nge, mais na mpimpa ya kele ve. Parce que Nzambi ke kusala ti, nous sommes, la terre c'est son marchepied. Donc, pourquoi beto tala babima Nzambi? Pourquoi Saint-Esprit kwenda tambula na beto? Ya ke kutala na mutindu kilunzi ya beto to nzutu ya beto ya ke na dimension supérieure. Côté ke vanda Tata Nzambi, sika yina Saint-Esprit ke natisa beto, mutindu Yesu zonzaka que le Saint-Esprit prendra de ce qui est à moi et vous l'annoncera. Donc, Esprit ke na talaka, comme disait aussi Jésus, méfiez-vous de mépriser l'un de ces petits, car je vous le dis en vérité, car je vous le dis en vérité, leurs âmes voient continuellement la face de mon Père qui est dans les cieux. Continuellement. Alléluia. Donc, na ntangu Nzambi ke kuvanda kuna, kimbangu yina Jésus sala na kuvumbuka na kukwenda, yandi nata bantu na dimension supérieure. Mutindu bantu ke na conseil général ya Nzambi yandi mosi. Et yandi ke na bawu kuna, yandi ke na tambula. Mais en attendant, reflet, ni na ntoto. Beto ke na kudiata kintwadi na Tata Nzambi. Ni yina beno ke tala Saint-Esprit na kati ya beno. Samu si Nzambi fungulaka yawu ve, na ntangu yina beto landilaka yandi, ti bubu yayi ya zola vanda ve na kati ya beno. Oui, beto talaka bantangu me luta. Nzambi zabisaka yawu. Nge lenda sala jeûne, nge ke sala kimbangu ya nge. 3 jours kudia ve, une semaine kudia ve, nge ke kuzwa. Oui, c'est bien. Ya ke mbote. Mais cela ne signifie pas que tu as la vie éternelle. Pourquoi jeûne-t-on ? Lorsqu'on se sent coupable devant Dieu, alors tu dois jeûner, comme pour dire : Père, pardonne-moi, oriente-moi. Mais si Dieu est en toi, en quoi tu dois jeûner ? Alléluia. Dieu nous traite comme ses fils et ses filles. E jeûne me kwenda ntama. Mais muntu yina ke na kimpeve, bubu yayi ke na kusala kimbangu. Mais l'heure me sala kimbangu, mwa balumbu me luta, yandi me zaba ve ndiatulu ya mbote ya Nzambi, yandi me sentir diaka faiblesse. Il faut qu'il repente, qu'il jeûne encore. Sinon, il n'y aura plus rien. C'est fini pour lui. Ni kuna beno ke talaka o kisalu yina, ntima imbi, mais yandi me sala bimambu. Parce que lui, il pense que c'est seulement en jeûnant. Yina ni mvukulu vie éternelle. Oui, c'est pour faire le miracle, mais pas la vie éternelle. Alléluia. Parce que Nzambi zadisaka ti beto ke kuzwa vie éternelle, pas na bimambu, pas na ba prophétie, mais ni na ntangu yina beto ke lenda kuyidika volonté ya Nzambi. Ceux qui me disent : Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume des cieux, mais celui-là seul qui fera la volonté de mon Père qui est dans les cieux. Maintenant, si beto vutuka na mambu yina Mfumu Yesu kwiza zonza: Tu serviras l'Éternel ton Dieu, lui seul. Nge ke servir kaka ni yandi mosi. Maintenant, si munu mu zabisa beno, beno kwizaka kutekila munu maza pour que beno zwa vie éternelle. Est-ce que mu ke kotisa beno na vie éternelle? Nge ke laba nge, même si nge me tekila munu maza, est-ce que nge ke kota? Mais nge ke kota si nge me yidika mambu ya mbote. Donc, na munu ke longa nge, na nge yina ke kula munu, beto nyonso lwa mosi. Si munu muntu ke longa nge, mu ke yidika imbi. E yina me kuwa me yidika ya mbote, ni yina me kuwa ke kota yandi. Mais wa façon nge ke sosa kuvanda esclave ya muntu yina nge me zaba ve kadi yandi lunga, kadi yandi lunga ve? Alléluia. Ni yau yina mu nkembo ya beto, yina beto ke vandaka yau, ya ke mu nkembo, samu beno zaba ti beto nyonso ke sadila Tata Nzambi. Na mutindu na ti beto nyonso ke sadila Tata Nzambi mosi, mais samu na inki ve beto zonasana? Samu na inki ve beto salisina? Samu na inki ve beto kwendaka na sika bampangi, beto kunatisa bampangi? Ni na zola beno ke talaka beto na sika beno. Nzambi ke na ngolo, beno me kuzwa kimpwanza, beno me kuma bantu yina ke libre. Parce que Saint-Esprit, si Saint-Esprit kele yina ni kimpwanza me lutila. Nzambi ke zonzela nge, ke natisa nge na ndinga ya nge mosi. Alléluia. Ah, nge me zaba ntangu ntama ya me vanda. Il y avait des pharisiens, des scribes, bawu nyonso yina vandi. Si nge kwiza tala, tata pasteur, ah, beto kwaki na inzo, na madame mambu fasi yayi. E si pasteur na lumbu yina yandi zonza, si na munu ngana ntama mu bikisa yandi. Nge me kuwa. Nge ke kuzwa mvukulu? Pasteur me tromper nge. Ni yina mu zolaka na sika beno. Muntu kuzwa Saint-Esprit. E Saint-Esprit kunatisa nge. Si nge ke na mambu, zonza, Saint-Esprit ke pesa nge mvutu. Nge vanda, nge me voyager, nge me kuma na l'étranger, tu es seul, le Saint-Esprit va toujours t'orienter. Donc, ni Saint-Esprit kwizaka awa samu bantu ba kuzwa vie éternelle. Parce que si nge te confier na muntu, arrivera un jour, il te fera tomber. Yandi pesa nge malongi ya imbi. Mais Nzambi ke pesa ve ya imbi. Voilà pourquoi notre priorité, c'est vous accrocher au Saint-Esprit. Donc, bayina Saint-Esprit vandi me kuma attristé, bayina Saint-Esprit vandi ntete ve, ntangu yina beto manisa lukutakanu ya beto, faut nyonso yina ya leba beno kwenda na yau. Alléluia. Bika mambu yayi kusiamisa beto. Beto me zola kuwa diaka miyimbu. Matondo. beno.